жерден дара туған өр намыстан жаратылған. Бисмиллахиррахманиррахим бата берем бәріңе. Алталаштың алталашқа жарсалып ту көтерген жігіттер шығып жатыр қаншама. Бой бермеңдер дұшпанға, не сұмдыққа барса да бәрімізге жан сала қанша қиын болса да жерге салмай аспан көкке таратыңдар. Ұлықтаңдар, ұрандар, ұрпаққа салып, ұрпаққа үлкен ой салып, ұлы дала жеріңді қорғаңдар, қорғаңдар қазақ жан салып. Аха, Аллаху тағала осы істеп жатқан шілендімізді Алла періштелер әмин деп Алла тағаланың құзырына жетіп еліміз аман, жұртымыз тыныш, қазақ елінің көк туы мәңгі көк байрақ аспанға желбірей берсін, әмин. Ассалаумағалейкум алейкум қазақ елі, менің отаным, менің туым атты бұл челленджді Жаңалық ауылының жігіттерінен қабылдап және баршада қазақ жігіттеріне елде ел намысын, жер намысын биік қоятын Үлгі ауылының жігіттеріне жолдаймыз. Алатаудай алашымның қайтпас қайсыр баласымын. Қастерлі алашымның қораймын барасын. Атырап, Алтай мен Атыраудың, Еділ мен Ертістің арасын жалғаған кең мекен қазақтың байырғы мекені. Әгер әкегімдегі осынау мекенге көз алартып қарайтын болса, өз қанына өзін тұншықтырарымызға сенімді болсын. Төсекте басымыз қосылмаса да, төскейде малымыз қосылған қай-қай көршімізге де айтарымыз осы. Дос болғанға құшақ ашық туыспыз, қас қылғанға қиып түсер қылышпыз.